athi sibambeni sisemaphuphi ngoba umakhula sindizela phezulu nihlulele ukuzilawula. Sibambeni sisemaphuphi ngoba umakhula sindizela phezulu mase ngiyahluleka ukuzilawula. Izinyembezi zabazali ezaphendula isiqalekiso konga befika ngenkaneko yenyama ngezizalo zabangani ngani uyakhumbula mhla bethi abazali uyobakhumbula ekugcineni uthi wawungekho bezibusha babo sewokola ngani namhlanje ngentamagula ngikhuluma iqiniso ngihlonisa ngingazitholanga igama lami mina ngingusiqiniseko ngibongesithi ngiyindoda ngamadoda ngingumlando ngilapha ngamagama ngikusipitikidi inkomo ayingena endlini ingena isinyama lapha-ke ngizokwaphela phezu kwamaqubeni luze sihlangane lolutho ithi le ntokazi siyabonga siyofuna uthando nokuvikeleka sibe siphenduka iy'gqila zocansi zenduku ithi lemisanqaleke ukuthi sengingayithola ngesifuba lenhlabathi lesi isiqubulo sowesifazane osedilekile othandweni.